Per sa quinzena edicion, Camagri, Salon dau Chivau Camarga, aguèt un succès grand. Lo Mas de la Cura, sus la rota di Santa, aculhís una fola granda. Sa vocacion es de valorizar l'elevatge en Camarga. Es lo sèti de l'associacion Ostau dau Chivau Camarga. Sus li 30 ectaras apartenent au Conservatòri dau Litoral, Camagri aculhís chivau e public. Lo grand salon Chivau Camarga, que fuguèt creat per les avarissaires de Chivau Camarga, es sempre la tresenca setmana de febrièr, pendent li vacanças escolaras. Au programa, sus tres jorns de febrièr, i a d'espròvas de qualificacion, modèl, alura, comportament e tria. I a tanben de presentacions de chivaus d'elevatge, de chivaus disponibles a la venda, de concors de dressatge, de corsa de chivau e un concors de ferrada au Mas dau Menatge. Un public nombrós se recampa per veire lo concors de tria. Monte a chivau dempuèi l'atge de 14 ans. E après, coma solitaire, monte en d'un, en de l'autre, en de gent un pauc dau mestier que m'an fa, m'an corrigit, m'an guidat coma fau. Mès i a totjorn a aprendre, mème a l'atge. Ai cabassat mai d'un còp. I a 5 ans, li cambas, e encara li marcas sur li tibias, passat per davant, lo chivau dessús, la sèla copada, mès enfin, pas de fractura. Per anar triar lo matin, de gèf, fau anar se rendre dins la manada, donc fau transportar lo chivau, arribar sur les lieux, c'est là, après partir acampar. Un còp qu'avèm acampat, e ben, lo mestier ven solet, designem li bèstias que nos fau prendre, e a un cavalièr o a dos cavalièrs, fasèm en sòrta de la sortir e de menar aquò dins lo bòsc de manièra a embarcar per partir qu'una corsa o dins una privada. De qu'aime lo miu? Ah, ben, li buèus, surtot lo tri, lo tri e de partir surtot lo matin en país, qu'i aguèsse pas que de bruch, pas que entendre li canards, véser tot aquò, aquò es lo pus polit, ah, c'est sûr, segur, fau se levar lo matin, bona ora per èstre a 7 oras a chivau, e coma ara, encara i a 15 jorns, un mes, eriam a 7 oras dau matin, fasiá nuech. E ben, on part, partissèm lo matin, rintrissèm a 3, 4 oras de l'après-dinada, suivant lo trabalh qu'i a a faire. Mès es una passion. La premiera tòca dau Chivau Camarga es de trabalhar dins la bovina. E per trabalhar dins la bovina, crese que i a pas mièlhs que lo Chivau Camarga, bòrd que es nascut dins nòstra Camarga, e es un chivau qu'a bon pè, e crese que i a pas milhor que lo Chivau Camarga per triar li buòus. Vesèm ben aquí la maniabilitat dau Chivau Camarga. Se sembla suau a l'arrèst, es totjorn prèst per respondre a la mendra sollicitacion e partir coma una flècha. Ni disponible a assalhir, ni a l'abat. Lo reglament ditz que li tres buòus de tria son identificats per un riban de color pegat sus li banas. Cada còla compren tres gardians. Un vai triar, dintrar dins la manada, sortir lo buòu causit e l'acompanhar juscas a la pòrta dau claus. Aquò's cronometrat, una jurada dona de punts. 8,66. Aquel chivau Camargue es caracteristic. Lo polin nais negre, puèi ven marron e enfin blanc a l'atge adulte. D'una talha entre 1 mètre 35 a 1 mètre 50 au garròt, pòu pesar entre 350 a 500 quilòs a l'atge adulte. A li qualitats d'un bon chivau de sèla. Lo chivau Camarga a l'aptitud de trabalhar dins tota mena de disciplina equèstra. De segur, la premiera tòca dau Chivau Camarga es de trabalhar dins la bovina. E per trabalhar dins la bovina, crese que i a pas mielhs que lo Chivau Camarga. Es un chivau qu'a bon pè e crese que i a pas melhor que lo Chivau Camarga per triar li buòus. Per triar un buòu, d'abòrd, lo chivau es educat. Es educat en chin de parga, coma un chien de berger. Es educat en chin de parga e i aprenèm justament a veire la bèstia, tot aquò, de gardar a distança e vaquí, voilà. Es una educacion, fau d'annadas de temps per faire lo chivau. De segur que i a les seleccions, eh. Sus la carrièra granda, la jurada, compausada de personas designadas en acòrd emb l'organizator, vai jutjar lis espròvas. Ei la fe dei dos, perque ei totjorn, coma dise, montar a chivau intermitent, perque i aviá lo trabalh que manca de pauc, de temps en temps, pòs pas i anar, mas en principi, monte dins li buòus e ara siei en de li camaradas, avèm li cavalas, fasèm li rossatalhas dins li vilatges, en de manager de Gamòrt, Lucien Coninger. E aquí fasèm totes li fèstas onte siam demandats. La rossatalha, ara es devenguda un espectacle, mas avant la rossatalha èra la transumança. Partissiam en de li bèstias d'un punt a un autre e faliá arribar, qu'aguèsse d'aiga, qu'aguèsse pas cap d'aiga, de pont, de rota o de camin, fau arribar. E ara, èra la rossatalha, èra quand desplaçaviam li bèstias d'un costat e de l'autre, coma per li buòus parièr. Mas ara es devengut mai una atraccion. Devant nous, nous avons Quinta du Rony, qui est une poulinière de 12 ans. Elle est très caractéristique de la race. Donc, tout d'abord, nous avons la tête. Donc, dans le standard de la race du cheval Camargue, la tête, elle est plutôt carrée, avec des petites oreilles. La ganacha es ben formada. L'encolura es ben orientada, puslèu corta. Òm cèrca ara una encolura mejana, que lo Camargue, sa primièra vocacion èra lo trabalh dins li bèstias. Ara es mai orientat chivau de sèla. Aquò permet de faire d'autri disciplinas coma lo dressatge o lo torisme equèstre. Òm recèrca de membres espés, emé d'articulacions fòrtas per ben resistar dins de terrens ostils coma la palud. Li garras, li jarrets darrièr devon èstre fòrts e espés. L'esquina e li rens devon èstre sostenguts e largs, que lo Camargue pòrta una sèla de 15 quilòs a pauc près. La cropa deu èstre ben davalada e plena coma la cuèissa. Lo motor per lo chivau es l'arrièra man. Lis ancas devon èstre desenvelopadas largas per la propulsion e tanben per facilitar lo polinatge. Li crins dis ègas èran copats a l'auton per faire de sedens, li còrdas di gardians. La marca fiò presenta la letra de l'annada de naissença, seguida dau chifre de l'òrdre de naissença e, enfin, lo sagèu de l'elevatge. Quinta es la filha de Gioia e de Don José, èra lo dernièr grinhon de la manada Fanfòna Guiana. A l'entorn dau chivau Camargue, i a tota una economia que se pòt veire au Mas de la Cura sus un molon d'estands. E per començar, la sèla ben particulara dau chivau Camargue. C'est une selle, donc une demi-gardiane, qu'on appelle également les dressages. Un arçon de lenha de cuèr europenc, fabricacion artesanala dins lo talhièr d'Alès. Li canaluras dau trosquin de la sèla, Lo davant es lo pomèu. La sèla Camarga a la particularitat de ben manténer lo cavalier emb un estriu inòx o acier. Là, à l'heure actuelle, on est sur le salon de Camagri pour nourrir les chevaux de race Camargue, qui est un cheval rude et qui a besoin quand même, vu que c'est un cheval de travail, on l'utilise régulièrement et on a besoin d'y apporter des nourritures beaucoup plus équilibrées que ce que l'on peut trouver maintenant dans la nature. Es un mescladís d'òrdi, de milh, d'ausèrda, de blat, emb un apòrt de melassa e de garuba. C'est de la ferronnerie d'art, découpe au laser et au plasma, sur le thème de la Camargue, la Provence. Trabalha sus d'inòx, materiau nòble que rovilha pas, amai s'òm rèsta a riba de mar, se pòt pintrar o laissar lusent. Ou le laisser brillant comme ça. On est plusieurs maréchaux ferrants à travailler sur le stand pour présenter les différentes choses qu'on fait. Notre activité principale est la maréchalerie, bien entendu. L'activitat principala es la manescalariá, lo trabalh dau fèrre. Aima lo trabalh tradicionau de la fabrariá. Fan de fèrri, trident, crotz de Camarga, en mai dau trabalh de manescau. En plus de la maréchalerie, voilà. Je représente la sellerie du Rouergue, spécialisée dans l'attelage, plus particulièrement, et dans tout ce qui est pour l'équitation, dans différents domaines. Venon de la Primauba, pròche Rodés, e prepausa de veituras d'atalatge. De materiau de manescalariá, tot lo materiau d'arnescament per li chivau, li còus, de vèstas impermeablas. Je fais partie du collège des manades de chevaux. Mes terres principales sont au Pèbre, à Salins de Giraud. Je le présente au prix Fanfonne Guillerme, dans les juments de 5 ans et plus. Vesèm ben aquí l'especificitat d'una èga Camarga e son arnescament tradicionau. Per carrejar li chivau, vesèm aicí un van e un autre, fòrça bèu. E vaquí-ne un prèst per tornar i prat e qu'espèra son mèstre ara. Lo parquetge comol se vueja lentament. La 15ena edicion de Camagri fuguèt una capitada. Rendètz-vos per lo Salon Camagri en febrièr de 2017.